hai làm số nó tin nhắn cái tal blog tin đi thế nào này bớt căng phải giờ phá exam tong bagai no nang ko regular video khanya hai hai bana ne exam rok tong bagai khaimia ane exam paikha tam tini chim sang continue khainai nge no nai tong ni ang tini bor thang kaisa jaga thangna nai tongo hai ban norok sali ang bolo norok sai mana video nai tong ang ke continue ke ang tabu reading paikha ge tabu thang sinai ke norok nai tong ni tata tabu ke rani pukoro sopaikha amke koro sik mondir buri thong kaisa tongo ke ara su ni ja kamo buri thong kaisa tong ke kong reba manja ke sori srang yang tong hai hawai sapano sokpaya koro rani pukoro yang jinder hotel ganani ara sokpaya ko yang romdi ni khoi radanago road omo kita kheto kisa himka wakai tongo kongrai no ekdom khorang norok clear khanagra kongrai ne totra rok ger gereng tongo bukung rok bo ge tabu ang norok no phungne horong ke ara naithok rong tongo lighting bai এখন bai haipano salong ke asuk naithoklak bisman poriskar rok khaijak asuk tin ang puila phai oro kitab kisa charok kisa nunggana khorang ekdom aram nang tongo hinke tabu oro srapsa asuk grana nokbar rok kisa chagrana aro asuk tabung ke charok nungoi paikha charok nungoi srapsa berekha oni pore tabuk thangsinai horbo wngkha ge bazar india bo habai thana nang kisa tini asuk jaran tangsinai norok jara subscribe khaya korok khlai di tabung ke bazar india sok paijak mani nai tonglaio busak khajani paina nai mani haina try khene ga tati hora nai tabung ke no sok paikha lectum ni hatiwo habai wak bahan bai muya pai tubukha chakri songsar nai tabung ke wak bahan rok pis khaibai soi tongo paikha tab box asinai karayo karai ke tui kutung ke tonijak kutuk kathang tongo ge kutukang mosor rok kichonai tabuk muya rok kichon dubaikha muya kichon pore tab wak bahan kichon tanai muya amu wanda do wanda phunna ekdom krak krak tam jana hang tongo hete muya bo manja ke kaham kamon tui pege chaku chana mo jone chaku che bal kanai eta kita muya onko wak bahan kichonai rika ge tabu ke je subscribe khaya koro khaibe di norok video simi nai tongo subscribe khaya je subscribe khaima logi logi tam khainai ting khainang nai ge bahang jakha tolao comment khayan tapok baidi jara subscribe khaya koro khaibai di